saib lub hnub, lub hnub yog cas ho zoo li no. Muaj tes muaj taw thiab sub lub hnub no na. Yog saum ko yog lub hli thiab lub hnub nyob ze ze ua ke lawv los sib tham los sib ntsib qhov no na. Saib lawv txaj txaj muag, lawv muaj lub fuab, cov fuab yog los roos na. Hmoob, lawv tias nkauj hnub nraug hli no na. Nkauj hnub nraug hli nyob ua ke, lawv txawj sib hlub thiab os ib tsoom phooj ywg na. Seb zoo tsis tshaj nkauj hnub nraug hli na. Nkawd los mus ci ntsa iab rau lub qab ntuj no, tsom peb haiv neeg, tsom txhua txhua tsav txhua yam nyob rau qab ntuj no, kom tib neeg pom kev, kom tib neeg lawv txawj mus ua noj txawj mus ua haus li ntawd na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsuag lub hnub lub hli thiaj li ci tau rau peb neeg ntiaj teb thiab txhua txhua yam kab kooj nas noog tsiaj txhu mus nrhiav noj nrhiav haus li ntawd xwb. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav ci tau rau lub qab ntuj no rau tib neeg mus nrhiav noj li na. Zoo nkauj tiag tiag li qhov no na.